Jamás olvides. Aníke nderesarái. Jamás olvide que tu vida es más grande que tus miedos, que tus fuerzas son mayores que tus dudas y aunque tu mente esté confundida, tu corazón siempre sabrá la respuesta. Con el tiempo, lo que hoy es difícil, mañana será un desafío superado. Pelea por lo que realmente sientes y ten la virtud de saber esperar, porque todo lo que tiene que ser, será. Aníke nderesarái nde rekove tuichaveha umi nde kyhyjégui, ne mbarete tuichaveha umi nde py'ahetágui ha jepémo nde apytu'ũ ojesarea. Ne korasõ akóinte oikuaáta mávapa pe añetegua. Ára ohesakuévo, rehechakuaáta mba'e ijetu'úva ko'ág̃a, ko'ẽrõ opytaha tapykuépe. Eñorãirõke upe reñanduva'erã ha eha'arõkuaáke upe mba'e oikova'erã oikóta.